W niedostępnych górach tajemnicza Akademia Ninja kształci przyszłych obrońców Ziemi. Starożytne teksty mówią o trójce, która zostanie wybrana spośród wielu uczniów. Staną się oni... Power Rangers, ninja storach krok. Miecze w dłoniach, w ich ciałach rośnie moc. Nie boją się żywiołów. Ninja Storm, moc zespołu. Rośnie moc, rośnie moc. Power Rangers, ninja storm. Power Rangers, ninja storm. Moc rośnie, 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 rośnie. Power Rangers, ninja storm. Jak krok, szybcy jak błysk. I silni jak burza. Power Rangers, ninja storm. Krok, Power Rangers, ninja storm. Krok, Power Rangers, ninja storm. Krok, Power Rangers, ninja storm. Krok. Preludium do burzy. Hej, dałeś czadu, stary. Fakt, nieźle mi poszło. Sprawdzisz nowy tor? Nie, nie mogę, lecę na lekcję. Lekcje? Nieważne, na razie stary. Nieźle. Tym razem 2 sekundy wolniej. Wiem, silnik się zadławił na tej górce. O, która godzina? 5 po. O nie, mam przechlapane. Dustin, dokąd idziesz? Zadzwonię, dobra? Muszę iść. Gdzie oni są? Szybciej. Tęskniłaś? Chciałbyś. Gdzie jest Dustin? Jak zawsze ostatni. Nudzisz. Pasy. Siemanko. Cześć. Łasą cię Jak to się dzieje, że zawsze się spóźniacie? Ja nie potrafię choćby nie wiem co. Może dlatego, że jesteś odpowiedzialna. A co to ma znaczyć, odpowiedzialna? No, w każdej grupie są różni ludzie. Święta racja, tak. Weźmy na przykład Power Rangers. O! Power Rangers? Żarty sobie stroisz? Nie, chwila. Dobra, zawsze jest jakiś wyluzowany koleś. I jakiś ryzykant. Nieokiełznany. Oczywiście mówię o sobie. A ty, Tori, ty jesteś odpowiedzialna. Chyba czytacie za dużo komiksów. Poważnie. Power Rangers? Też coś? To miejsce przyprawia mnie od reszty. Mnie też, stary. Ale z was cykory. Dustin, pośpiesz się. To tu. Ale cicho. Trochę za cicho. Widzieliście to? Naprzód! Niedobrze.
Puszczaj mnie! A? O kurcze! Na dzisiaj wystarczy. Tori, Shane, Dustin. Jestem bardzo rozczarowany. Musimy poważnie porozmawiać. Poważnie niepokoi mnie wasz brak zaangażowania i zaniedbanie treningu. Nie było tak źle, he? Co? Nie było! Możecie wszystko zwalić na mnie. Bez obaw, zwalimy. Jesteście uczniami Akademii Ninja już od ponad roku, a nadal nie rozumiecie, jak ważna jest punktualność. Proponuję, żebyście przed jutrzejszymi zajęciami przemyśleli te kwestie, bo inaczej nie będę miał wyjścia. Wyrzucę was. Ale mistrzu, Macie ogromny potencjał. Szkoda byłoby go zmarnować. Idźcie już. Macie dużo pracy. Nie wiem, jak ty z nimi wytrzymujesz. Posłuchaj, Cameron. To właśnie dlatego ja jestem mistrzem, a ty synem mistrza. Coś nie tak, tato? Niezły sprzęt. aha, super. Widziałaś? Widziałaś tę sztuczkę? Muszę się tego koniecznie nauczyć. Dustin! Lecę! Dustin, znowu mam sama posprzątać sklep? Wiedziałem, że jesteś świetną szefową. Pa, Kelly! Meteorologiczne są zaskoczone anomaliami atmosferycznymi. Nad Serengeti Zdążymy? Spokojnie. w Amazonii panuje Hej, rekordowa chyba potrzebują pomocy. Wracaj, Tori, nie możemy. Przecież ich tak nie zostawię. Może im się coś stać. Pamiętaj, jeśli się spóźnimy, coś się stanie, ale nam. 2 minuty, I na stary. pewno nie będzie miło i przyjemnie. Lotor. Mroczna energia jest w tobie silna. Miała kiedy wezbrać. Minęło sporo czasu. Musiałem zebrać armię, ale nadszedł czas zemsty. Zurgane, zaczynaj. Tak jest, panie. Nie musimy tego tak rozgrywać. Nie zmienię już swoich planów. Kelzaki! Dziękujemy za Dziękujemy. pomoc. Prawie. Miło było was Miłego poznać. widzenia. Pa. Dzięki. A może nie usłyszał budzika i nie zauważył, że nas nie ma? To mistrz ninja, Dustin. On wszystko słyszy. Serio?
Żegnaj, Akademio Ninja! Co się dzieje? Coś zaatakowało szkołę! Zniknęła. Co to było? No nie wiem, wybuch? Widziałeś kiedyś wybuch, który by wciągnął budynki i ludzi w próżnię? Capri, jak wujek pokona wszystkie szkoły ninja, podzielimy ziemię na pół? Nie, kiedy wujek zawładnie ziemią, ty dostaniesz Arktykę, a ja Kalifornię. Capri, Mara, cisza, bo odeślę was do rodziców. Dlatego nie cierpię pracować z rodziną. Przepraszam, wujku. Cześć. Cześć. No, co teraz? Ostatnia faza przygotowań do podbicia Ziemi. Oczywiście. Teraz, kiedy wszystkie akademie ninja zostały zlikwidowane, planeta jest nasza. Panie, okazało się, że brakuje jeszcze 3 uczniów Akademii Ninja. Dlaczego nic nie udaje się nigdy za pierwszym razem? Generale Zurgane, Tak, panie. masz się upewnić, że nie pozostał żaden ninja. Niech żaden się nie uchowa. Jasne? Ale kto mógł to zrobić? Zostaliśmy tylko my? Kto to? To Kam! Wyciągnijmy go! Trzymamy cię. Już. Nic ci nie jest? Nie, w porządku. Chodźcie za mną! Gdzie my jesteśmy? Idźcie za mną. O rany. Niesamowite. Stary! Nie zadawajcie mi pytań, i tak nie odpowiem. Co? To jakaś wielka tajemnica? Tak, Shane, to wielka tajemnica. Czasami należy ujawniać tajemnice, Kam. Ten szczur gada jak sensei. Tak, właśnie. Ale nie jest podobny, he? Chociaż te ciuchy. Mój ojciec jest świnką morską, nie szczurem. Kurczę, czy wam się też zdaje, że on jest trochę... nie... tego? Utknął. Utknął? Tak, Shane. Utknąłem. Popatrz. To jest Lotor. Kiedyś był potężnym ninja. Został wygnany z ziemi, gdy głód władzy zaprowadził go na ciemną stronę. Gdy starły się nasze pola energii, zostałem zmieniony w to, co właśnie widzicie. Lotor powrócił i sprowadził armię, która zrobi wszystko, by przejąć naszą planetę. Trzeba ich powstrzymać. Kto będzie tak głupi, żeby z nimi zadzierać? Dobre pytanie, Dustin. Morfery, Kam, Ojcze, ty chyba żartujesz. nie mamy wyboru. Chcesz zaufać im? Oni nie są... No, jacy? Tak, nie podoba mi się ta gadka. A tobie? Ja już dawno się zgubiłem. Szybko, Kam. Oto Morfery Wind Power Rangers. Akurat. Tak, i co? Nie mówiłem, stary? Miałem rację. Power Rangers istnieją. Nie wierzę. Ale numer.
Dustin, jesteś dzieckiem ziemi o szczerym sercu. Dostaniesz moc żółtego Wind Rangera. Tori, zwinna i szybka jak woda, zostaniesz niebieskim Wind Rangerem. Shane, zawsze sięgasz gwiazd. Dostaniesz moce czerwonego Wind Rangera. Od dzisiaj jesteście Wind Power Rangerami, obrońcami ziemi. Co właściwie mamy robić? Gdzie jest włącznik? Są w tym jakieś gry? Nie, gier nie widzę, ale... Panie i panowie, oto obrońcy galaktyki. Szybko! Armia Lotora atakuje. Musicie ich powstrzymać. Wywołajcie swoje moce, mówiąc Ninja Storm, Ranger Form. Rozglądajcie się! Hej! Nas szukacie? To oni! Dobra. Ninja Storm! Jak to szło? Ninja Storm, Ranger Form. O! Ranger Form. Stary, patrz na mistrza. Ninja Storm, Ranger Form. Ha! Moc ziemi! O tak, to jest to. Już się nie śmiejesz z fanów komiksów, co? Ninja Storm! Ranger Form! Ha! Moc powietrza! Moc wody! Na nich! Wind Rangers, miecze ninja! Dobra, chłopaki! Z drogi! Z lewej! Całkiem nieźle. Mam pistolet laserowy. Co jest? Nigdy nie widzieliście dziewczyny chodzącej po wodzie? Tak, udało się! Brawo, Dusty! Power Rangers? Nikt mi nie mówił, że będą Power Rangers. Win! Power! Rangers! Udało wam się pokonać Kelzaki, ale nie sądzicie chyba, że to już wszystko, co mamy! Hej, spróbujcie tego! Złapaliśmy wiatr w żagle! Osłaniamy cię! Ruszaj! Robi się! Nie! Zostaw mnie! Mam lęk Proszę wysokości! bardzo. Dosyć tego! Jastrzębi grom naładowany! Dźwiękowa płetwa nastrojona! Młot 2, gotowy do akcji! Przegrasz, szkarado! Damy ci wycisk! Raz, dwa, obrót i jeszcze raz! Szybciej, szybciej! W dół! Podgrzejemy trochę atmosferę. Złóżmy je razem! Moc burzy! Trzy! Ale się boję! Gotowi? Ognia! Na razie! Miło, że wpadłeś! Tak! To się wydarzyło naprawdę? Jestem prawie pewna. Tak, to był odlot! Widzicie? Mówiłem wam, że są Power Rangers, a wy na to nie jesteś normalny, bo lubisz komiksy. Nie, to nie ja. Tak mówiła panna wodna rusałka. Dobra, zgadza się, ale... Tym razem wam się udało. Ale pamiętajcie, przed wami jeszcze wiele potyczek. Lotor nie spocznie, póki nie zawładnie ziemią lub póki nie zostanie pokonany. Przyszłość w waszych rękach, Power Rangers.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Jetix Studio Eurocom. Reżyseria Tomasz Grochoczyński, dialogi Joanna Kuryłko, dźwięki montaż Jacek Kacperek, kierownictwo produkcji Marzena Wiśniewska. Udział wzięli Tomasz Błasiak, Magdalena Krylik, Andrzej Hausner, Tomasz Marzecki, Iwona Rulewicz, Katarzyna Tatarak, Adam Bauman, Leszek Zduń i inni. Piosenkę z tekstem Andrzeja Gwitszuka śpiewali Krzysztof Pietrzak i Michał Rudaś. Kierownictwo muzyczne Piotr Gogoń.